Welcome back to Pandam Bazar. Itu aji yate mo ahi kena ase, kintu ami poila laga Pandam Bazar episode tate bi toh traditional bee box para scientific bee box te hali kena transfer kuri kena palia laga lesson bi olai loise, kintu itu tu poila ola tu traditional bee box para pali thaka kati kena bandi kena transfer kura laga. Kintu aji tu ami khan ipiri te jungle te bohi kena enika traditional bee box bonai kena swarming season te jungle te pathai kena taksam kuri kena thaka homai te mo ahise. To ami khan laga ghor te aro traditional bee box jata nai. Etu time te aha logo logo kinika hoi kena scientific bee box te hali kena loi jabo, aro etu traditional bee box to poila jaga te rakhibo, etu laga lesson hi lesson dibole ase. Etu para transfer kura to bhal para sabole koi ase. Etia transfer kura shuru hobo. Etia transfer kuribole ase. Etu olop enika dur rakhibi. Etu yate rakhibi. Acha. To hoise. Etu bi to osor para dikhabo. Ami bee wax etu duita jolai ase. One, two, three. One, two, aro eneka lagabo. To hoile tai khan kom to cruise banabo koile bi to initial stage te eneka lesson dile mane tai khan para manibo koi kena etu wax kom jola laga etu bi ekta idea apni khan ke di ase. Etia transfer kura shuru hobo. Enika ase de. Etu khan toh poila aha laga. Poila ahi kena etu chiti dangor ola para pata te thake na. Pata te thake, tai khan toh etu para chiti dangor ola para attack kuri kena khaise. Toh ami khan bojar para bi pai. Bojar para bi pai etu chiti dangor la toh. Pata bandi kena tai khan ghor banai. Toh etia toh olop eneka kuri sabi. Sabi toh. Ami khan baji kena rakha toh wax mot form hoi kena sabi toh eneka khai de. Toh para na. Tai khan ketia jabo? Etu ja time te ami khan etu toh pakka check kuribo lage. Pakka check kuribo lage. Toh, etia toh olop khusa nishina, kintu ghas te bi olop jama hoi ase. Tai khan laga habi jabi olop sabo. Judi tai khan etu tai khan laga baksa te bhal para khusi jai thakile mane rani toh mane bitor te jaise, eneka janibole. Toh sabi, etia toh khusi jai ase, kintu yate olop jata boha nishina hoi kena ase, ami hat para eneka uthai ase na, hoile tai khan etia toh pakka tate hi uthi jabo. Toh etia moi bhabna toh yate olop jata jama hoi kena ase. Etu para olop tai khan laga habi jabi sabole. Toh ajikali Ajikali Naga manu khan ki koi? Ekdam, ekdam. Naga manu khan ki koi? Din te toh ene hati pura bi chobole napara laga muk pura toh kotha olabo. Rati te ki hoi? Maki mekhela thori kena khomai. Etu pura mu tu ketia bi ami khan morom koria tak to eku nohobo. Etu pura he, eneka na. Etia to jai ase. Tata. So, acha, opor te naponcha khan to pata pura eneka namai kena batabo. Hoile tai khan pura jai jabo. Takai dia toh olop rukhi saisile. Ini transfer kuri kena sabi. Dorwaja toh, tai khan laga dorwaja toh. Ini eneka na uthai kena rakhibo lage. Toh, etia toh sabi. Eneka na, poila yate thakishe toh na, paka yate jama hoi kena thakishe toh na. Toh, ami khan pali kena thaka khan hi nohoi kena na, ami khan tai khan laga habi jabi toh jani kena na, tai khan laga movement toh jani kena, bohishe koile mane, etu opor te eku nai de. Sob hobole he ase. Aro etia ekta kobole thaka tu etu ase. Ekta eneka na, chouka laga, kitchen laga knife na, to spelling laga, etu spelling of knife to KNIFE ase. K to olop silent asti lobi na. Knife koa to bi asol Ingraz laga kotha to na olai. Etu pura na, K knife na, K knife. Eneka he kobi. Hoile paka English to kon pura olai na ki ki hoise koile bi to K knife koa to thik ase de. Kile mane K pura start ho laga ase to. Etu bitor te aro ekta sabi to. Koa nishina chiti dangor la pata bandi kena thaka puja para bi pai, tenga hoi kena ami khan para bi khai na. To tai khan boha jaga te to ami khan mo baksa eneka swarming season te rakha to diktar ase. Kile mo laga awaz tai khan hunishe koile mane namai kena darwaja para attack kuribole start kore. Last to ki eneka attack hoi hoi kena rani ta kati de, morai de. To chaise. Etu pura chiti pura, pura khai kena chaise, eneka ami alshu kha pura, apsos hua pura, sapa nakuri kena rakha to sabi to. Etu kali porshu aha laga ase de, etia transfer kura to. Kintu sabi to, eneka he, wax moth tate pura form hoi kena na, etia dikhai dise to na, etu ase de, wax moth to etu ase de. Paka kol ghas te germs etu cover olai kena saise koile mane eneka thake. Etu wax moth. Etu ki pura form hoi koile ami khan bee baksa sapa nakuri kena rakha mo khan laga paikhana pura etu form hoi. Khali paikhana pura he form nohoi kena ki pura form hoi koile mane etu cockroach, flies, etu pokor te eneka na bimta thaka ekta lamba wala na kata hoi kena, khata hoi kena etu bitor te khusi jaise koile mane thik tai khan etu aro gul laga, kuchu laga ghas te ekta thake na, green na, kuchu pata bi khai, kuchu bi etu khusaise koile mane etu tu biya hoi. Etu para ketia moi laga bee box darwaja te khusabo, anda dibo. Tate para eneka etu wax moth tu olai kena pura khai de. Etu para ami poila knife te ahibi. Etu chuka laga knife tu ketia bi nachubi, nacholabi. Eneka mo kiba kura time te toh kile mane ami khan onion bi kate, etu mircha bi kate, mirchi na, to mo khan khushi napai. Etu para na, etia toh Isor morom para 100% etu transfer toh success hoise. Sabi, etia toh olop bhal para sapha kuri loise, kintu brush ana nai. Etu lighter bi anibo. Etu wax moth olai thaka toh na, chuin chuin te anda di kena thakise koile mane next aha time te aro bacha olai kena gondogol hoi jabo etu para na. Lighter etu ami khan mangso bazar te lua time te cholai na. Etu tu eneka baksa te frame te hoile bi baksa angle te chuin chuin khan te bi jui lagai kena pura phelai dibo lage, olop olop lagai kena na. To Isor morom para etia to 100% success hoise. Sabi, etia to paka 100% success hoise. To aji sam te hi ahi kena loi lobo. To eneka traditional bee box para scientific bee box te keneka transfer kuribo, etu bhal para lesson dia apni khan bhal para buji paise koi kena etu laga episode yate para khatam kuri ase. Thank you so much.